Hello, Jitor Pungkaham, hai lam sugunok jotonono ani hai ani YouTube channel lo. Tabung yang long tri hate kana bagi thang tongo mura kusugo na hai dior tong te che suk jugoi shari do bui ingja. Thangi tongo sa. Oi kor rogo bahnyo dogan ri tongo. Oro kusugo thang mani jaga o baitalangai janani ba kasai mano. Lengi bathapur rogo ke saoi mano lengla fro. O khoi ke ti kang khanangai mano amon bagai borok oron already phari tongo snamoi mokhi rok snamo thaiplok rok ni borai rok ni ke thitri bai koi pholok ni bo snamo lakso rok ni borok ni khe lakso no sang khe mokhi hono ke jeng tabuk thangi tongo kolasik de yang baksa suk borok bai ko phung kasang jorao ke hasali borok phai miya basuk bangya tangke jeng ke satung tungu di borok ke ni ta phungono thangi tongo tungmani bo bunyo solya askan tungo dibor jora hangate tungo tabuk phungko jang jora no thanda ka thangnani le aram nango mo lama se askan salo himang no 2 gonta hairok mai himana tom phai tongkha haduli marngai haduli markhe nasiti kaham no phai de or phakeng ke kongrai manjaki ma thangnai aske haduli marngjak purano tobo tini hingke as gari rok phayang se gari bai thangnai hingke aro sajung no 100 mura kusuk suk amo odek se odek phur sana singya ko lama rok bahanyo phali tongo samung rok hara simke tai gari maliya baksa ke leng jagi bathabi tonglayo asung mura kusuk himna ningke lengnai bula na baksa maisa oi rok phai jani matai barna hanai borole te himang lak leng jagi marna korang ke khira rok phalo mosoro buri rok roi thanda ke satung tong khang sanani aram nango sukmani simaro ba ekdum lemune borkai tonglai leksa ke asuk tongbayo gari bai phamani ke yang tui siang ti kita shortcut gari bai yang ti yakmo himani ma sukmani hatai te himjana jong ko kisa himbosu odek ya pahar haji gana hajo obtum kusuk tu hasal maskan chugo hom gana ya phiate ma himnai ko maskin chugo asidi pahar bo my god thangnai ko yang tebo gari bai te yang tui ke gari ba phaya tini himai se matha je yang ti gari yang ti himui ma leng soka lama baskin mar pathor koto nasik di pa mo hanyo askan sugo tai pathor bu koto berajak korom phaikela ram nango o himnani lengota dol nu khangke yang mura pathor sakati rok sma thangan koto berajak mobile sikon haipono soisa has ko torbai pathor bo ma lengkhano markhe nasiti buji kuju gon hai bai jane basati nei thangman bai lengjaya ga jada no mura bo asgono toro tubusugo lengjagi bathak tongba kharo hako lengnai bula no kuju kana ningke lama bo kaham ya hanyo pathor mangsi modrak nasiti
Pura lama besar hang tol tu si mata na jauh. Na jauh besar tirok semua tanggo. Yang tu matanggo. Asuk pathor sakatu se mahim layo ajik dikko besar tu. Asuk ke kesep lama baksa jago. Juta kering kalau yak ngorok di cilik hawai, odik san himan galak. Masa sek ngorok bhai pibiji. Oh hatai emrong long trai beli hatai kotor no, mora kusuk no. Himang leng suke tai besujan tongko malanya bo. Pathor botol lang mani naidi. Gana basai horo hojagi tongbo nugula. Koi bazar ma batha kalama o. Waisa bai bosogia 2-3 bar suma batha kana askin lengo hama kaka zu phasu. Jaga o ke program sengo program ngmani jaga mura odeksi ko mo hapin omo kusukno. Tawa hatuyo kana bagi se asu kosto ke himima phayo. Nasik di chuk mani. Nuhur do na ortong de te kisas nuhuru. Abu je jaga tong te bo nuhuru him ka kitu malaya tai doi bo malaya skan chalu. Nasik di oro bui pun phiok na ni tubujak. Baksa ke pun phiogo baksa hangke tok rok pharuk rok phiogo baksa hangke musuk rok phiogo goro samung rok bo phalo je nangmani manthogoro tini horo boro program janai hapino angke to phaijaglak obo hanyo se tola haipono omo mura kusuk kai phainani nango askeno sugomo omo odego siklai tongku naidi oro kabang bo manini phali tong asuk kabang bo manthogya bui boleng jogi phaya gajang ke phalani sugo mo gudras maru bayo na hate koros thana yang i ora kusugo asken jukha lenge tis ma bathak jao ke koi bazar ma bathak ang waisa maisa sobili aske lengo nasi tiam mura bu suklang mani tamsi asuk so omo se kai thanen pora theng askeno sungu omor jagani kasle ke yang tola phane omo tabung kyang sokpa kya hati kusugo oh mondiro se thangna nayo tabo obo se kusuk man obo se tebo kusuk mura mana sida askeno pahar mar mar khabo aske yang basken sogu tongku asidi bolong sosa mura o sopa ke tabuke asik mar kaleng mani asik mar kana sidi yang mura ko sogo dugan do 아이들은 파이 가시는구나. Nasik dia asuk mura kusuk ni se obotola kise jaga kaklai amo loklai jakai jiklayo aro se mondir sukmani to tai sailap kri khabo nasik dia yango hanyo
마 기사 쓴다 보러 쭉 말이야 따복 와 개봉으로 가자 그걸 타게 길 마시자 머리 나리 시리 두부주부 시다 kaham kesendung saya ni kamera bale awa asgano tola mura sukmani boi tabuk ongkhori jongo tola wana gi yang kisa thangnai kana bahai wa lama simeno jaga kumun tai gasuk jabara bon bu phangrok mang ya ka boi jamiara kibi man jagarong khana mura kusugo tong tu jo to jaga no horo yang side tin phusa sa sida abo tabuk ke mondir ongkhor negana guli si tongwa mura kusuka oi te sa khona katam asukluyo bisi ongkhor meya mura rok basu himi manthaya to phaiga tini naina bagui kaisa bkhau sok tongmani bagui side dekhe bo ko hairo ko side maralayo wa keploi kelai thang ke rotai kethang maraglia bekreng bakrang serutuk man gelak naji yang tolao ke borok asuk yang ko ke matai khulum nai rok borok bang mondi duta tong yang saka kaisa yang go tola kaisa tonggo abong kita cha tolani kita kisa kotor mondiro borok bangma khulumnai ro yango baksa phai tongkhu chukmani ale glis tongsiu naija paras kan chugu nanya musungna ro waisa sak phai ne pidi khali naisi di shari dubu tin bu phursa samo omura kusuko tongkha jote area sunuk jago jungsa sa kan hor tongbayu tin samo phursa jado hi gorong ka tola program khaimani abo askan tola sabo kusuk bo yang aska mura kusuk abo si kisa chikon chigor kono hurtong bayu nadi ko abuna kibi se ma yang mura kusuk kaima phayu tabuk ye kasoi nei thang tong lakha ki philna bagai nogo kipil kata buke nogo thangsinai mora kai tongkha mondir ni baksa yango phai tongkho matai khul tong khulma bagi thangna bagi kipil ka gana reke khe te bo kirma singsa ang gana reke liya sudo yang mondi tongma jaga saito simse phaisio boiki nagi langla ui tongkha ro matai barukna bagai nachimi tongo baksa boroka bagera tanghnai tabung ke matai mondi ni kaso asu boite se kipilka angkhori tongo nagi angkho puro ba sugno bezal kasa puro ba sugno bezal balsa yang karo kasle ke giro gisi thanai umura sakani maragya khanai truk samang kholayo doi bo maya yakung samani ke to marung sukani borok ke matai barna bagi maiche rok se phaikena sangke to matai bar ya ba maicha unyo phaikya hapin se lengu maicha sa khon seung ma thipani to taise program seng ma jaga sopai khata bo ke seng o jaga ke program horo
mura kusugo ke program thani dai mangla odek kamang no odek lengi thigira nai idi kutung katang tamang nangla kasang mujara phono hapung hadai kamang no kolomui sesingan tabuk ke kipli hadului marangkhe naisik diu ma pura hadului lama naigiri lama yakti gadi markhe pura hadului esken khujajak mar pura ye therok to marang sore ari yakung markhani hadului yak daksa phaitong daksa ka taus phaitong satung jora wa sokai baikha tabuk sobai man nani yang murana telo nai tha tok tong tongo hatai rong ka kheto kanan je kosto ta na